Ini adalah rekaman mengerikan suara asli letusan Gunung Krakatau yang suara letusannya itu terdengar sampai ke Eropa. Sebelum mendengarkannya, mohon suara volumenya dikecilin. Soalnya suara letusannya itu seram banget. Dan fakta mengerikannya dari letusan Krakatau ini, suaranya itu sampai ke setengah dunia, bahkan sampai terdengar ke Eropa. Dan setelah letusan Gunung Krakatau ini juga tercipta tsunami setinggi 40 meter yang menyebabkan 50% penduduk di sekitar Gunung Krakatau ini meninggal. Dan yang terakhir, saking dahsyatnya letusan Gunung Krakatau ini membuat langit gelap selama 1 tahun akibat debu vulkaniknya. Bagaimana sangat mengerikan sekali, bukan?